Loron di'ak, loron kmanek, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál, no haree-na'in GMN mak hadomi Kristu. Hasoru malu fali ho ha'u, Padre Carlito da Costa Araújo, iha programa Haburas Vida Espirituál ninian. Ita la'o tiha ona iha sirkunstánsia tinan ida nia laran. Ita liu ona Natál, ne'ebé mak lori ita atu moris iha Kristu. Maromak ne'ebé halo an ba ema, Maromak ne'ebé mak hakarak partilla nia grasa liuhosi moris hamutuk ho ita. Ita tama daudaun iha tinan foun, iha tempu ne'ebé foun, iha era ne'ebé mak foun, époka ne'ebé mak foun, tantu mós ita tenke sai ema ne'ebé mak foun iha Kristu. Tanba ne'e iha reflesaun loron kmanek ida ohin loron nian, ha'u hakarak konvida maluk ouvinte sira hotu. Ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu atu reflete hamutuk, tinan foun tenke lori grasa foun, no sai ema ne'ebé foun iha Kristu. Hanesan Maromak, desde inísiu, wainhira Maromak kria mundu, kriasaun hotu-hotu, tantu mós nia kria ema tuir nia ilas rasik. Maromak hakarak renova, Maromak hakarak hafoun, Maromak hakarak ema moris iha esperiénsia foun iha Maromak ninian. Tanba ne'e mak ita haree desde Antigu Testamentu mai to'o iha Novu Testamentu, Maromak sempre uza meius oioin. Maromak sempre iha planu oioin atu ema moris foun ba beibeik hosi époka ba époka ka hosi tempu ba tempu. Tanba saida mak ita tenke moris foun, tenke sai ema ne'ebé mak foun? Ita reflete ita-nia sirkulasaun da vida. Ita-nia tempu ne'ebé mak ita la'o. 2021 ita la'o tinan ida nia laran. Iha ne'ebá iha esperiénsia wa'in ba wa'in. Iha esperiénsia barak ne'ebé mak ita hasoru, ita hala'o no ita hetan. Esperiénsia sira ne'ebé lori ita ba to'o iha pontu ida ne'ebé mak presiza ita tenke reflete. Katak tinan ne'ebé mak ita liu ona tenke iha ninia valór mai ita-nia an rasik. Tanba ne'e mak iha tinan foun 2022 ida-ne'e, ha'u hakarak lori ita ba iha reflesaun foun ida katak iha tinan foun ida-ne'e, ita tenke sai ema ne'ebé mak foun mós. Ou ita tenke moris foun iha Maromak. Tanba saida? Ha'u hakarak konvida ita iha momentu ida-ne'e, tenke sai ema ne'ebé mak foun iha tinan foun ida-ne'e. Ita labele moris iha espasu ne'ebé hanesan de'it. Ita labele moris iha momentu ne'ebé mak hanesan de'it. Ho esperiénsia ne'ebé mak hanesan de'it, ne'ebé mak la lori ita mudansa hosi espasu ida ba iha espasu ida. Sai ema katak ita moris iha dinámiku dos tempos. No iha dinámiku ida-ne'e ne'e, ita tenke hakat, ita tenke la'o, ita tenke lori ita-nia an ba iha espasu foun ida. Espasu foun ida-ne'e mak bele halo ita rekoñese ita-nia an didi'ak katak ha'u ema ne'ebé mak presiza purifika ha'u-nia moris. Ha'u ema ida ne'ebé mak presiza hafoun ha'u-nia komitmentu moris ninian. Tanba hanesan Platão, filózofu antiga grega ninian, nia dehan katak ema ne'ebé mak moris sein halo reflesaun ba ninia moris, nia la merese atu moris dignu iha mundu ida-ne'e. Tanba saida? Tanba atu sai ema ne'ebé mak ho kualidade mellór, ou ho kualidade grande, ema tenke tama iha esperiénsia reflete. Reflesaun ne'ebé mak ema halo, atu ema bele rekoñese ninia an, katak iha esperiénsia pasadu ninian, buat ne'ebé mak ita liu ona, iha ne'ebá iha limitasaun barak ne'ebé mak ita komete, ka limitasaun barak ne'ebé mak ita hasoru, ka ita rasik halo. No iha limitasaun sira-ne'e ne'e, ita labele lori ba iha époka foun ida-ne'e, ou labele lori iha tinan foun ida-ne'e. Entaun, liuhusi ita-nia reflesaun, liuhusi reflete ne'ebé mak ita halo iha ita-nia moris, bele lori ita ba iha komitmentu ne'ebé mak foun, ka lori ita ba iha prinsípiu da vida. Ida ne'ebé mak halo ita sempre transforma ninia an. Moris, ita la'o iha dinámika dos tempos. No iha tempu ida-ne'e mak ita tenke haree katak ita presiza renova. Ita presiza hafoun ita-nia an. Ita foti analojia. Iha momentu ne'ebé mak hanesan ka iha tempu ne'ebé hanesan, ita bele halo buat rua dala ida. Ha'u labele manifesta ha'u-nia an dehan katak ha'u ne'e ema ne'ebé moris di'ak ho hahalok di'ak, no iha tempu ne'ebé mak hanesan mós, ha'u nega ha'u-nia an katak ha'u ne'e ema ne'ebé mak di'ak, hodi halo buat ne'ebé la di'ak iha ha'u-nia moris. Se no caso iha ha'u-nia sai buat ne'ebé mak di'ak, iha ne'ebá ninia rezultadu ou ninia finalidade sempre hamosu buat ne'ebé mak di'ak. Ne'e, ita-nia identidade, ka ita-nia orijinalidade nu'udar ema, nu'udar pesoa. Nune'e mós, ha'u ema ne'ebé mak la di'ak ho ha'u-nia hahalok aat sira, iha tempu ne'ebé hanesan mós, ha'u tenke dehan katak ha'u di'ak. Ne'e katak ita bosok, ita nega ita-nia karakter pesoa ou karakter umana ne'e rasik. Tanba ne'e mak ita labele moris iha tempu ida agora no tempu pasadu ne'ebé mak hanesan de'it. Tempu pasadu ninian no tempu ohin loron agora ne'e, tenke lori ita ba iha vizaun ida ne'ebé mak foun. Vizaun ida ne'ebé mak halo ita transforma ita-nia an, halo ita renova ita-nia an. Tanba saida mak nu'udar ema, ita presiza halo renovasaun ba ita-nia komitmentu ka ba ita-nia moris. Tanba iha tempu nia laran ita presiza hadi'a, ita presiza transforma, ita presiza purifika ita-nia an. Tanba ita-nia ritmu do tempus ne'ebé mak ita la'o tiha ona, loron-loron ita sempre moris iha situasaun ka ho atitude ne'ebé mak di'ak hela de'it. Iha ne'ebá serteza katak iha espasu ka iha pontu balu, ita sempre monu iha lasu limitasaun ne'ebé mak dala ruma mosu tanba ita-nia hakarak, ita-nia prazer, ita-nia dezeju, ne'ebé mak espontaneamente, konsiente ka la konsiente, ita halo. Ka ita tama iha esperiénsia ida-ne'e. Ida-ne'e mak atu hatudu katak ita ema ne'ebé mak nakonu ho limitasaun. Tanba limitasaun umana ida-ne'e, tanba frakeza umana ida-ne'e mak ita presiza transforma. Ita presiza hafoun. Ita presiza purifika ita-nia an. Tinan foun ida-ne'e tenke sai grasa ne'ebé mak foun ba ita nu'udar kristaun ka ba ita nu'udar sarani. Nu'udar Maromak nia oan, ita presiza renova ita-nia moris. Iha kontestu Bíblia ninian, transformasaun ka moris foun, tuir biblista sira katak ema ne'ebé mak tama ona iha momentu ka tama ona iha espasu konversaun da vida. Ka tama ona iha espasu konverte an ninian. Nu'udar ema ne'ebé mak sala-na'in, ita hotu-hotu konsiente. No ita hotu-hotu hatene katak la iha ema ida mak perfeitu. Iha situasaun imperfeitu ida-ne'e mak ita presiza situasaun ida ne'ebé mak bele halo ita ne'e transforma ita-nia an. Ita transforma an, wainhira ita rekoñese ita-nia frakeza umana, ou ita-nia limitasaun umana, iha Maromak nia futar oin. Tanba ho Maromak nia grasa de'it mak ita bele moris iha esperiénsia ne'ebé mak foun, sai ema ne'ebé mak foun. Sai ema ne'ebé mak foun, katak ha'u haka'as ha'u-nia an, ha'u esforsu atu ha'u-nia esperiénsia nakukun, ha'u-nia pasadu sira, ha'u-nia hahalok sira ne'ebé mak la favoravel iha ema seluk nia oin, ka iha ema seluk nia leet, ou ha'u-nia atitude sira ne'ebé mak moris la tuir ona ukun-fuan Maromak ninian ka la moris tuir ona doutrina kristaun ninian, entaun iha espasu ida-ne'e ha'u tenke transforma, ha'u tenke diminui, ha'u tenke halakon tiha, ha'u tenke muda tiha, ou ha'u tenke minimiza ha'u-nia atitude hahalok sira ne'ebé mak la favoravel ona. Kuandu ita nafatin moris iha situasaun ka esperiénsia ida-ne'e, entaun ita elimina ita-nia an rasik, ita-nia konsiénsia rasik, atu moris nu'udar ema ne'ebé mak di'ak, atu moris nu'udar Maromak nia oan ne'ebé mak loloos. Entaun, xave saida mak ha'u tenke halo, ha'u tenke uza, atu ha'u bele sai ema ne'ebé mak moris foun. Sai ema ne'ebé mak foun iha ha'u-nia esperiénsia moris loron nian. Primeiru, ita-nia disponibilidade atu kolabora ho Maromak nia grasa. Disponibilidade ne'e mosu ka iha, wainhira ita disponibiliza ita-nia an, atu Maromak nia grasa ne'e tama iha ita-nia an. Atu husik Maromak nia grasa tama iha ita-nia an, entaun ha'u tenke haka'as ha'u-nia an, ha'u tenke esforsu atu ha'u-nia vontade sira ne'ebé mak sai barreira atu ha'u moris di'ak ne'e tenke lakon, tenke diminui, tenke hasees tiha. Husik Maromak nia grasa ne'e mak nakonu iha ha'u-nia an. Atu nune'e grasa ida-ne'e mak bele transforma ha'u. Segundu, obedese. Ha'u tenke obedese ba Maromak nia mandamentu sira. Tanba ita hotu hatene katak Maromak nia mandamentu, Maromak nia ukun-fuan sira, ninia finalidade mak lori ita ba ema ne'ebé mak di'ak, ou lori ita ba moris di'ak. La iha ukun-fuan Maromak nian ida ne'ebé mak lori ema ba dezastre, ou halo ema moris la di'ak. Entaun, atu ha'u moris di'ak, ha'u moris iha grasa ida-ne'e, ha'u tenke obedese no kumpre saida mak Maromak hakarak ha'u halo iha ha'u-nia moris. Terseiru importante liu, ha'u tenke hasoru Maromak iha ema seluk nia leet. Dala barak ita hatama iha difikuldade ida-ne'e. Ita hatudu ita-nia an katak ita ema kristaun, ita sarani, ita ema fiar-na'in, maibé dala barak ita la hasoru Maromak iha ema seluk nia an. Ita la enkontru ho Maromak ho ema seluk nia prezensa. Ita hatene tiha ona, Maromak kria ita ne'e tuir nia ilas rasik. Ita ne'e ilas Maromak nian ida ne'ebé mak dignu, no aas no di'ak liu ona. Tanba ne'e, ha'u-nia moris loron-loron nian, ka ha'u-nia esperiénsia, tenke halo ha'u bele hetan Maromak iha ema seluk nia moris. Ho ida-ne'e de'it mak ita bele sai Maromak nia oan loloos. Ho ida-ne'e de'it mak ita bele moris foun, sai ema ne'ebé foun. Tanba ne'e belun doben sira, ha'u konvida ita hotu-hotu atu iha tinan foun ida-ne'e, tenke sai grasa ne'ebé mak foun, tenke sai oportunidade ne'ebé mak foun ba ita ida-idak nia an, atu ita bele sai ema ne'ebé mak moris foun iha Maromak, ne'ebé mak ita manifesta ka ita hatudu liuhusi ita-nia hahalok konkretu sira. Ita-nia liafuan sira tenke manifesta duni katak ha'u ema ne'ebé moris foun, ita-nia atitude sira tenke hatudu duni katak ha'u ema fiar-na'in, ha'u ema ne'ebé mak tau nia konfiansa tomak iha Maromak. Mai ita harohan, ita reza atu Na'i nia mizerikórdia, Na'i nia laran-luak ne'e mak transforma ita, halo ita sai ema ne'ebé moris foun, sai bensaun foun, sai grasa foun ba ema seluk liuhusi ita-nia moris loron-loron nian. Amen.